Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, naibag nga bigat yung amin nga sa pala pamagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang nasumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanato ti pagayam nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag na bigat na imbagal daw na imbag na oras. Kalakayaming nga sa para sa dinuman na paset, tilubong tayan nyo. Happy watching and please share this program. Share this program, pabagayam. At padanan nyo ti pagkasalitaan ni Selly, idi maduktalan ni Selly, nga dagayang putot ti asawa na iti sabali nga babae. Matanggap na nga ta, maawat na nga treta nga anak ni mister na iti sabali nga babae. Abi ngaming naskan nga awatan na. Anya ti marignam no sika kumagat asawa, no sika kumagat ti misis, kan madugtalam nga malaksid iti anak mo nga putot nilakay mo. Kaya na sabali nga putot na iti sabali nga babae. Padaanan niyo po kayam data pagkasalitaan ni Selly. Hidagarodan irugi papagayam natin pagkasalitaan ni Selly. Yan. Insan na kada tayo, ti messenger, dito details, ti pagkasalitaan na. Kaya tayo met inornos, ita ibasa tayo. Kunanan dito Dear Manong Nemi, Manong Nemi dirugya kun iti agayat. Idagbalinto nga kataktakunan ng ko dito nga biyag. Sana kagsapsapol iti perpekto nga lalaki. Tawan ti perpekto no sa alangan ni Apo Diyos. Ori saan nga perpekto basta laki di dinakpulos baybayan. Uri anyat mapaspasamak. Ken dinaktusaktan. Idi anya manaklas iti pamasakit. Dahita Manong Nemi iti imbagak idi ar-armanak pailaeng tinagbaling nga asawat. Ni so daytoy Manong Nemi ni Albert. Anda kang pailaeng idi iti college kini Albert Manong Nemi idagar araman kanya ngam sang kuing kaskaso. Nalabsak teksaw Manong Nemi saan nga perpekto aming nga tao. Ngayon ni Albert, no kita Manong Nemi, nagwapo, nagmacho, nasingpet, nagsipod ta, saan nagsiksigarilyo, kan saan nga uminom ti arak, enjak la mo, no hasang ko makitkita kit umin-inom. Ngayon para kanyak Manong Nemi, kat madlaw mo mat no agin inom ti tao, kaya nagsiksigarilyo.
No family background manong name awanin ti sapulan. Tano urnos ti pamilyada. Awan ti damag ngagbababae ni amana ket nasingpedmet ti inana. Dagiti kakabsat na manong name professional na aminen kanadan pamilyada ket nilayangan Albert ti awan pay asawa na nagbaspasa pa lang idi. Nga iso ti burdek. Diyan mo tagpadpada kaming burdek. Burdek kakmat manong name. Ken okay man ti pamilyami. Nasingpet ni mama, nasingpet ni papa, nasingpet na gini duwa lalaki nga kakabsat ko, nga naggraduardan kadadan a pamilyada, ka nasingpet akmet nga burdek manong nene. Singpet ken singpet. Dahita tinagtipon kada kami kini Albert. Siguro akat kahit namat nga maamuan ti family background ko, akasmet iti panangamok ti family background na. Awan manong name iti damdamag ko nga nagbaling girlfriend na. Akasmet kanya. Tani Albert manong name iti nakariknag iti muna ken maudi nga ayat. First and last love. Iti naggraduar kami iti college manong name agpadpada kam nakaruar iti panaggatek mi iti board aging nga naggadang kami pay nga nadaan ti trabaho. At dan makabulan nagtatrabaho kami, di umay pumasyar dito balay manong name. Sally, endon ka ano? Apay na panukan? Na umakan? Manulang atawan? Mas dawa na karo din. Dagiti na dumantang lalaki, makalawas ka nulain. Uno may salangal daw. Takayat mo ka di ka padahalin na? Umunay siguro man dito nga panahon. Tapno, makaagam amutang nga nalaing. Tapno di kastagat awan pulos ti panagbabawin to, titunggal may sa kanata. Albert, isap sa pulat nga lalaki. Saan man na parpekto. Ngayon di naktupulos panawan, urayan niya't pamaspasamak. Ken karangurante amin, di naktusaktan. Saan kan to nga saktan? Seli, ikarik. Awan ti sabali nga mabahay ti biyag kun di lang siksika. Sikak at sikalain. Inaklon ko nga ron ti panagayat ni Albert manong name kat kastaunay ti ragsak na. Kat kalpasan ti makatawan when kada di anniversary mi manong name first year anniversary. Imayen tam na ijayan ang ti kalaysa. Will you marry me? Sa bagay manong name kahit maten da pa kini mama nagasawa. Ngayon malanganin tila unay. Tano agasawa kami. Kaya Albert pagyanan mi. Kaya't da pa kini mama nga dito kami sidong dangag na ed. Baka da giti naganak met kan kuha naman ng name kat kayat damat nga sadyay. Balay da iti pagyanan mi. Dahil at imuna pinanunod ko. Inulit na lang yung baga, will you marry me? Albert, talagang panawinin. Ngim, masalutsod ko man, no gasawa ta. Ano ti planom? Mangiparakter ta ti bukod ta kabalay? Uno, sadya balay yun ti pagyanan ta. Uno, sikat ti umay titoy. Sidong, dapapakin ni mama. Saan nga dagos nga si mong bahat manong name ni Albert? Tapno, awan tiniri, may patakder talangin ti bukod tang balay. Tanog yanak dito ay, nagsakit tinakim da papakin ni mamang ko. Kahit no agyan kamit balay mi, baka sakit mo tinakim da papakin ni mamang mo. Saan ka rin nasasiyat no suminata? Saan talagit ngumadayo kada kwada? Tapno, alis to lang sumarong karda-karda. Dagi di parents mo ken parents ko. Yeah. Will you marry me? Yes. Yes. And I love you. Nagaragsaga, Albert. Kasda nga rin timbagami kada di parents ko manong name kiti manungod da. Amamukmat yung nabayag di parents da. Uno di kiti naganak yung kuha na manong name. Na ito din nga ron, ti aldaw nga kalay sa amin kini Albert. Nakaragraksak kami marong name.
Ibilang mi nga daytan ti paset kararagsakan ti biyag mi. Ti managmaymaysan ti ayat mi, ti bagi, kinamin namin mi. Ti manag kinarimi manong nemi nga nilaing patay ti mabali nga mamagsina ka na kami. Kan ti plano mi nga ore may salaing ti anak mi. Tapno di kasta kat kompleto nga maipaay mi ti amin ken kuan. Dimteng ti rabii manong nemi siyempre nyawid nak ti balayda. Dito'y maten manong nemi nga impahay ko ti amin ko ken kuana. Pinalubusak manong nemi alagdakiwa si Suna iti naduma-duma paset ti bagi. Tinapahot nga banaglanang di kiti lips mi. Ti panangibaba na manong nemi ka iti bibig na ket iti birhen nga dua bantay wano turod iti barokong ko. Simangat asimalog nagasak-asak manong nemi. Ket magustuhan na manong nemi nga malan na kinikiniten di kiti dua. Among latanuan niya di kiti dua manong nemi. Titok-tok ti turod. Sada pa impababa manong nemi. Albert. Sili. Ibalik na ken katiyayat nga nagpaydoma. Agtayog ta. Agkuyog ta nga tumayog. Nga tumukno iti kangatuan na paset tilang. Naipaay ko nga rod manong nemi kan kuha na ti amin ko ti kinabirhen ko. Ngay so amis mo manong nemi iti nang pigis ti telon tapno makaampahayag kami iti lang. Ano ulit-ulit day tayo ti nga rabi manong nemi ti nagmaris rusas ti rabi namsek kareg iti asog ka na ring eng ni ayat ti silet nga yan. Tinagtulagan mi manong nemi ket makalawas kami iti balayda sa kamtumet makalawas iti balay mi manong nemi ti sidong dagiti parents ko. Kamayatan nga may patpatagderen ti bukod mi nga balay. Simple lang nga balay, tahamat nga adunay ti agnaed. Simple lang. Nga kompleto mat alkamen manong nemi. Adda master bedroom, adda duwa nga siled, agraman mas na iti guest room. Bali upat lang sila at manong nemi may isang salas, dining room, kanadamat dito kitchen. Kalbasan lang tinem nga bulan manong nemi nalpasen ti balay mi. Kompleto, well furnished. At pa yun, mga basit nga hardin manong nemi. Talagang pinatrabaho mi nga nalaing. Dito yung nag-night kami manong nemi, idi at damat na nagpitpitik iti saklot ko. Manong nemi sang narigat ti ruta mi. Agring kami teksapak, tinulong kami manong nemi kadag iti aramid ti balay. Agdalos isuna, mapanagsibog iti hardin, nagkaykay, siyak kat agluto, irapin ko aglaba, manong nemi, into na makaluto kami, nag-breakfast kami. Sakam tumatan agdigos ng grubuat, pasari agandang kami pa yung agdigos manong nemi. Sagay sa kami iti kotse manong nemi. Dasang kami ngorod ng patpada ti pagtrabahuan. Ti pangal daw manong nemi, pangal daw naman lutan ti restaurant ti asidag ti opisina kas tamat ken kuana. Sakam tumanen nagdanon iti malem manong nemi pasari siyak ti muna, wano sa angkit isut muna, wano sa angkit aggedan kami. At tinulong kan tumanten manong nemi manen ngagluto. Naimas ti luto ti asawak manong nemi ni Albert. Akas mat ti imas ti luto. Naimasak ka no. Naimas matisuna. Naimas kami ngagpadpad. Awan tinagbalil nga problema mi manong nemi gabuta balay, opisina, balay. Adamat di kon taway manong nemi nga mailiw kami ngagkuyog. Nukas nga bakasyon, mapang kami met iti beach. Agpasyar kami iti mall. Kanda dumapay manong. As in nga nakaragragsak kami. Aging nga nagbakasyon ako ni Daadan 7 nga bulan ti tiyan ko, ti sikug ko. Pina-ultrasound ko manong nemi lalaki. Junior. Masabol nga danto pa Maysa. Gusto na ti Maysa. Di mo kahit ada anak ng babae?
Alagad noon niya isagod ni Apo Diyos ka na ta. Iso, barbarin awat itong tinga problema. Barbarin no saan dang awan ti makaiparit, ngagsikugod tumanin. Ngayon hindi pas ngay ko manong name ni Junior. Wait, narigata na. Ngayon sambat ka din nga cesarian manong name. Narigata na ka talaga ngasin. Kahit ko din manong name, ti masesaryan, lahat naman yung pinsan tirigat ko na. Ngayon sambat lang nga natuloy. Aging ka na ipas ngay ko manong name ni Junior. Ngayon talaga narigata na. Kinasarita gayam ti doktor ti asawak manong nemi. Sa kalpasan na yung baga kanyak ti asawak. Shelly, sweetheart. Albert, daka di problema? Di ba, may isa lang anak ti kayat mo? Ngayon nakiduhom nga duha. Hindi ba minsa, aganak na katupay. Ada na doktalan ti doktor. Magano, agsukog ka pa ikat. Saan ganton nga makalasan? Kanya? Taapay. Nukumat ha, nagpa-check up kayo muna sakbay nga nagsikog ka. Baka, imbaga ko mati doktor, na nag-check up kang ka, nasaan kang mabaling nga ganak, kabuto delikado. Mati sakit ti puso ka. Awan. Ngam timaod. Gabo siguro, ti panakarigat mo nga, pas nga Iso nga, ikaw na ti doktor, nasaan kanto ka nun mabaling nagpas nga, tamangan no, matakay nga duwa, idagbaling anak ta. Anong harap tinapintas nga maramid, agpalaykit ka. Imo okay kang gan, iti may isang anak, umanayin. Basta saan ka mapukaw. Sige. Nasunod at pagsayatak, kung pagsayatan ta. Umanahin ni Junior. Laigad ang nangaroon ni bagam ni doktor. Tapos nagkastakit mo yung pinsan tinikat ko. Anong name dahil tangarod tinapasamak. Kaya't kuman, uno saan, nga masapol. Ang natawat at kamali ti doktor, marong nemi ka narigat ti makikasang-kasat. Sa may sa kabayatan nga agpaspasikalak, manong nemi kabayatan nga agrigrigatak. Kalayon ko at ngulit-ulitin nga, yaklon kaya taganak. Usto ng ti maysa. Iso nga ron tinapasamak, manong nemi. Kahit no pa saan kung ngumaipayan, manong nemi ti asawa kiti anak, ngam saan na pulos nga nagbalbaliw. Nang runa iti panagdakkel ni June, kat makaayong ubing. Pinagsardang na kon manong nemi nagtrabaho. Di na pulos kayat manong nemi nga italak iti sa bali, ti anak mi. Ngam, numabaling kat matulungan ka, sweetheart. Umanahin ti sweldo. Nga para iti para kada tayong atalo. Di ba? Nangato man ti posisyon ko. Dakil man ti sweldo. Oras saan ka nagtrabaho, sweetheart? Nung mga latat ti aya ni Junior, ang mga numabaybayan na. No, ni mama, ti mga iwan mo, no, ni mamang mo, baka awang gasken ka. Sigurado ka kada desisyon mo. Hanggang matulungan nga manggaya din ni trabaho at kwarta. Umanahin ti sweldo, may sama ti anak ta. O sige, naisot ko nan. Agbalinak latang rin ang plain housewife, kan mga sikaso, iti bugbugtong anak ta. Tapno, may bukbuk ko amin nga pamatig ti inakin ko hana. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, inaasikaso ka na imbag, ti anak ko, uhan, nakasalsalon at ni Junior. Makaayayo lang unay, nangaroon lang arodin manong nemi iti agtarayin. Nangaroon lang arodin iti makapagbalikasin manong nemi. Mami. Anak.
Daddy, alam pa yung dandanitan. Sa batem to, ha? Uy, mami, ito na bakasyon, hindi ito ba ng jamol, ha? Uy, basta amin napakaragsak ka, anak ko. Ipaay mi amin ka. Talaga? Uy, basta saan ka laki na may spoiled, ha? Pagsayatan, pakaragsakam, parakan ka. Ngam saan mo nga, apabusuan, kinapatag, panangipatag, mekan ka. I love you, mami. I love you. Doa kay ni daddy. Mas pangibat patagtag anak. Ngimapingawan, tikapsat ko. Nasken pa yung takapsat mo. Tamahan ng takapsat mo, kahit agap apa ka ito. Aginimon ka ito. Baka no, adan to, paborito mi, saan ka paborito? So nga, awan to, nasken kapsat mo. Kansaan ako ng aganak-anak. Nalaglagsak ko maano, ang takapsat ko. Awan, anak. No, kaya't mo man, ti adda, padam mo ubing, kaayayam, kasi nagmat mapangkamit ta karuba, makiayayam ka man. Agang ka manong name nga agbasan preschool. When manong name agbasan ni junior iti nursery. Nakabibibo nga nakalanglaing nga anak. Mga ubing manong name. Adot mang daydayo ken ko na. Kuy-kuyo ka man siyempre. Aumot sa baling obraik no saan nga mga sikaso ken ko na. Kuyo ka mapalit eskwela. Or-oray ka malpas ti klase na. Kasarita na to teacher na. Amom Sally. Nakakasgasat ka ni mister mo nga naadaan ti anak kas ni junior. Tapay man. Bibo. Saplos mo blend. Nga masambat nga nalukuteg. Hamat nga naluko. Awa mo shoot-shootilan na karikiti classmate na. Ado mati gagayam na. Adot mang gusto kang kuha na. Kita ubing da pala ngam kung kuha na di babay. Karas ka. Junior kung kanada. Ubing na pala ngam amudan di kita. Karas na kanin ni Junior kapag na singpet kwapo. Kan saan nga na imo. Kastamat manong name no kasta nga bakasyon. Pagkukuyog kami met, nasang ka pamilya, ti anak mi manong name, mapan, kada kiti magustuhan na papanan, kas magustuhan mi met. May katang mi met manong name, may katangan mi met, kada kiti amin na kasapunan ng arawaten, manong name, sapatos, kada amin na kayat na. Ngam saman nga gap abuso. At dapat na kong daway ang kunanan, gusto nan daddy, gusto nan mami, umanayan dito narikat ti ado. Kat kunana pa yung manong name nga, gapo kanong taadot ay ayam na, gapo taadot arwadan na, padawat na kanong ado makarikitay kaskulan na, uno na kitay karoba mi nga, hanga na pintas, dati kaganga lang, di pa nagbiag na. Manang isagot manong name ni June. Kung namin nga rin iti asawa, sabi ko anak, sabi ko sweetheart, nagtultuloy ka sa singpet ni June. Ngayon, madalag iti pang ibagbaga nga, nung singpet ka ti panagubing na, baka nalukon to inton baro. Kalinton nalukon ang baro, sa nag-asawa, baka naluklukon to ano man. Mga sinapot Diyos, sweetheart. Sabi ko, tawan ti dumdum ti nga problema. Albert, taan niya ko matidum ti nga problema ta. Nasingpetak met, nga asawam. Okay ka met. Okay met tanak ta. Di ba? Awanan ti sa punan ta kinapot Diyos, di ba? Nursery, kinder, aging gangadan, iti grade 1, manong name iti anak mi. Siyempre, umot sa bali nga, aramidek, na di mga siasok yung kuwana, agrubuat kami nga talo, manong name, mga opisina, di asawa, agkuyop kami met, iti anak ko nga mapantiskwela. Bantayak to sa dyan, no mangal daw kami mga dua, kalpasan ti klase ti malem, magkawid kami. Adan tumatan ti asawa. Ngayon ti may isang harabi, manong name, met lahin ti asawa. Punos panangipaka mo ng maladaw ng gawid. Itamampay. Iti pas 5. Gagangay no ka, 5:30 adan. Awan. Alas 6, awan.
Naging nga 7:30. Awan maten. No tawagak manong nemi, sana matasumbatan ti cellphone. Pinadas ko nga tinawagan manong nemi ti ambok ti numero na opisinaan na ni Daniel. Ti kumpadre mi nga Daniel nga nanganak bunyag kiniya, Junior. Si Mongbad. Kumadre, nakatawag ka man. Di kailan nagkuyog kini kumpadrem? Ni Albert? Sino kumapangarod kumpadre ng sanga ni Albert? Nandiyak mariro kat imuno unang rimuaro ti pisina. Naudodiak eh. Medyo sangko na rin pas trabaho kasi nga 5:30 ito rumarak. Apag gusto nga alas 5 rumar ni Albert. Abi ko honre awan pa dito balayo. Awan. Di mo't sumungbat no tawagak. Baka naidya ka mo, awan ti amok ni baga. Patasim ka din nga kontakan na giti Perez na, baka adda sa Jabalayda. Alam ang ngor kumpadre, ni mga rod mama, ti kasaritak, ti tawagak. Bari adda sa Jabalayda, tati na lang maikaso ti cellphone na, baka madamadang agsasarita kini papang na. Madamadang umininom, kung kumaang samot ng umininom ti asawa. Ngam awang kanong man Balayda manong naimi. Ang so nga alas 9, mangikon ti ongor ti kotsena. Andan. Adamat, tolbak na maitigate manong naimi. Dimsahag, inlokat ti gate. Sana insarek ti kotsena. Sana sinublian na pan-inrekap ti gate. Kaslat na madlaw ko. Medyo agbasi nga magna. Ay. Tama pa eh. Nga amot asahok tuminom. Sinabat ko manon Nemi. Naguray kitiro asidag tiri daw. Hindi naman namayag asidag inlokat ko. Simrek. Nga sana ganoon eh. Payuod na manon Nemi agad arak. Oh my God. Harat-naknakan na ito yung asawak. Albert? Sorry. Naladawak. Saan ka naladaw? Nakaladladaw ka? Kaya nakainom ka? Ate ka di problema? Ita lang aramidam di kasto eh. Oo. Awan ti problema. Di nakpakadanagan. Papanam nga ro din. Hindi madurugin. Nangangkan? Isak mabisin. Siyak, di mo saludsudin ng nanganakon? Pero kung di ka na nga, jakat intugot eh. Kaldero. Kaano pa nga mong tagsaot kasta? Hindi ka pa nga, di ka manganin. Orain ka di sila, kahit ko di maturog. Diyos ko. Itamang pa yung ramid at nasawak di kastoy. Saan nga sinsinan tinaramid na? Nalado nga nangawid, nakainom. Nung nanayunan nga tapetino, baka nung saan nga nakaawid. Nakastreka nito silad mi. Sinurot ko. Nagiddamat lata. Nagdimat nagsukatan. Nga agur-urukan manong naimi. Hindi na pinikatan sa sapatos na. Kapilitan manong naimi nga siya kung tinangikat sa sapatos na. Ti pantalon na. Tibado na. Tinektay na, manong namin, ti long sleeve na. Brief laing ang tinabati. Albert, ano nga ito na mapangkagdigos? Albert, nagring ka. Imposible na saan ka makaring? Nagdigos. Tapos mo bang arang ka? Albert, nagring ka. Albert! Jawa kaya, turog ako. Turog ka natin. Una nga, agbado ka rin eh. Dito sandum. Dito ito yung boxer short mo. Ito pajamam. Bawas, tulatan. Mo yung aircon. Ano saan naka-computer. Gusto yung latan. Ano ba ba yan naglatan? Gabuta sa anak pa yan nangan maron na imi na parang ti kusina nga nangan.
Baglagad sar nga nakabdaw ni Junior. Ngayon mas turog na manong name. Pada kita nga mga oray kini daddy na. Amo na manong name nga talay nga maladaw ti amana. Kabigatan na manong name imuno na nga nakariing ti asawak. Nakadigusan. Itirogyan na tigluto ti pamigat. Timtemplanak ti kape. Sanga kun uni. Albert. Mabaling ka din ang sarita ta. Mabaling naman nagsarita, kabayatan nga, naglut-lutuak. Kaya, ka ba nagdigos na ka, digos akon? Kaya nga dyan akong mantap no, rubuhatam to, mangantay to, makalutuak. Napanamdi kang rabi. Kanapay nagbartek ka? Ano ka di problema? Saan tala pagsaritaan ba tinapasamak ti rabi? Basta tinaskan ka, adak dito eh. Awan da ka sa napasamak kanya. Ala, hanggang di gusto mo naringam dyan aktahan. Kapag isundo, makaluto akton. Manong Nemi, diyan kayat gusto nga mas masamak. Kasaritak na nasiyat, asawak. Ibagak noon niya't problema na di namat ibaga. Awan ko na naman. Nagabot talaga nga awan di may baga na Manong Nemi sa anak mo nga guntun. Tamang ka din o, agpungtot kit supet isupet pagapahan mi nga din na oras. Ay, masansan natin Manong Nemi. Nga maladaw nga gawin. Kat oray man pa ipakaamuna nga maladaw. Di namat ibaga no apay. Ano pa kaladawan na? Bakasyon. Awan sirak to bisina, awan sirak tiba eskwela. Ani, papanantay ita. Mapantay ka di timol. Dahil tanakan, kas pagabigan, daw panak. Kaano pa nga anda papanantay ka sa ito yung aldaw nga, hala ka mga kadwa? Samad nga granayong nga, iso lang iso ti ruta tayo, sa kadi. No, mapasamak man hindi nga, agkukuyog tayo, baka itagat, dakay lang, no, siyak ti kakuyog ni Junior, kat siya kalagtag may mesa. Ano talaga ti mapaspasamak kang ka, Albert? Abay nga di mo ibaga kanyak ti problema. Awan ti kang Ronald nga makatulong kang ka, no saan nga siya nga asawam sa nga di. Nga siya ti pangibagam na tawang problema. Awan ti problema. Imposible nga awan ti problema. Adda. Ino adda. Anya. Katibaga ma. Awan problema ko nakmat. Ngayon ka po tayo ipapilit mo nga da problema. Kasi ka man ti mangibagan no anya problema. Apay nagbalbali kan. Kariti makalawas nga napalabas. Maladlado ka nga gawawin. Nakainom ka. Di mo ibagan no sa pakpapanam. No apay nga gininom ka. No apay nga saan nga siya tilangan-langan ta. Sa awan matin dati-dati nga kinalailom kanya. Awan matin, why? Anit rason? Awan ti problema no, di ka mga arami ti problema. Basta sama lang sa panunutan, basta ibulam ti panunut mo, awan ti problema. Ngayon ni papilit mo nga da problema. Ang mga nagka-problema ta nga talaga. Baka agapa ta. Baka bugkawang ka, kag bumugkaw ka man. Baka matungpa ka. Diyos ko. Ano na ito mas masamag kang ka, Albert? Hanggang dati akastoy, isungard kang tal nakalatan. Mamaling ka di, agulimag kan. Jack, mamaling tagulimag. Hanggang patanda, problema ta. Relasyon ta. Mabaling ka di kang agulimag kan. Nagli ka pala gulumek. Umuno na akong rumwar. Panawan kayo. Panawan na kami. Sarap nga anak man, di taman langan, patawag kan, nagrubuatan, umunaklatan ng rumwar. Manong Nemi, sa anak ko nga makatal na. Talaga ang problema ako. Kahit ka kumamit, Manong Nemi, nga imula iti panunod kong awan ti problema, nga imposible nga awan.
Kapag siya pa yung nagproblema. Kapag sa bali matan asawa. Nagbalbali matan na namin pinsan. Inyo mang gureto nga ba nagkadapapakin ni mama. Tunto naman, ano ang problema nga talaga. Anak at sumipsiplo ti panunot mo nga mabali na posible nga pagkasdayan ti asawam. Mati amok, papa. Mati pagkurkurangak. Basta bigla lata na kasdiyay. Awang ka diti atap mo nga, posible nga, araramidan na ti kasdiyay tapno, mapasamak ti panagsinay. Ito na, anya nga rason tapno sina kami. Abo siguro tadan sa bali, pamilya na. Diyos ko. Saan nga maramid dahita ni Albert, papa? Saan nga mo maaramid ko na bakit apigord ka kasdiyay? Siyempre, agaramid ti kasdiyay tapno at napambaram nga mga pakengkuha na tapno agapa kayo kat bumara ti apa, gingga na nga sina. Baka panawan na kayo kat makidanan it sa bali nga babae. Diyak kaya ito mapasamag ti kasta, papa. Ito oray na kami Kami kaya ti kasta mapasamag ti pamilyam. Dagi di kakabsat mo, nakaururnos da. Si kakidin nga bonsumi. Kakaiso na nga babae nga anak mi. Kasta ti pamilya pagbali namin. Dito dati ka nakaragragsak kayo. Baka matnog kasapulan di anak mo. Ay, anak mo di asawa, miti sa bali nga anak. At asamutan nga maited. Baka kaya't natin madaan ti anak ng babae. Baka nabakit din putot na itiruar. Diyos ko. Saan nga mabaling nga maarami na kasta, papa? Diyak lagi din maawat. Tanay ti ka nito nga ada sa bali nga babae ti biyag na kat ada pa in putot na iti dahit nga babae. Diyak lagi di mapakawan. Saan ko na kayat ti asawa? Dahit ang aro ti rason. Nga mga aramid di ba nagtapto pagsinahan nyo? Gabot saan nga napatigan, saan kayong napatig kang kuha na? Tadan sa baling nga patpatig na. Papa, no? Saan nga mabalin na kastato masamak? Saan nga mabalin? Naging kamarong naming ang talong aldaw nga saan nga nagkawawin. Tawag-tawagag, naginaganakin kuha na. Awan dito'y, awan dito'y nga talaga. Ano nga may nanti mapaspasamak ka na kayo? Pangasiyo man, papa. Da kayo tinaganak kini Albert. Tuntunan nyo man, no niya ti problema na. Tawagan nyo man, barbarin da kayo sumbatan na. Lasi kayo, padasin mi ha? Padasin mi. Kalpasan di 5 minutes manong naimit imawag ak manin na. Mama kasano, natawagan nyo? Pati da kami kat tinasumbatan. Ala ka din di mapaspasama kiti asawag ti anak yung mama. Ano na ito nagtungpalan ti pamilya mi. Apa nakastoy. Naging kamaron name nga nag-ring ti cellphone ko. Isunti itong ang tawag. Sinong bata ka dagos? Sweetheart? Albert? Albert, hello? Silly. Well, yes, dumdum ka. Madanda na aganak, madanda na agin kaming agina. Ayan mo, ano't mapaspasama ka. Ano tumawag kami, abi sa mga sungbatan sa cellphone mo. Abi kami hindi mo ibaga ti problema. Siyak ti makaruhan kang runaan. Noon niya ti problema tanga doa. Solusyonan ta. Ibagam lakid di. Abi mo mga angas kalatan. Mabaling ka di ka. Umay ka dito. Sa dino. Abi nga dito pa ilang. Abi di ka pala gawin. Umay ka dito. Inan to'y. Ibagagkan ka. Sa may tugtugot anak ta. Pag yung nagkarot ka ni John. Yung kapalibais ka na pamakin ni Mapa. Tagi tinaganakin ka. Natagsan ka dilaon na iti problema. Tsaka mo nga, iruking ibagakin ka.
Tsaka mo napakabasulak mo na saan. Mabaling ka di? O sige, ibagam na sa dinot, umayak. Ta umay kadanunan. Inagpala ibatin ni Junior, ay anda pa ni mama. Ibagam na sa dinot, pang danunak ka. Iti may sa naulimat nga park, manong nemi. Naulimat ko na. Tama manulang na kitadda. Manong nemi. Agkapikabat. Iti makita kong di asawak manong nemi nga nakatugaw. Iti may sa bench. Napasantengak. Iti makita nga nakababay ng ubing. Babae nga ubing. Nga inawala nga tangin ni June. Nalapsat. Nga ubing. Diyak magtinmayadang manong nemi di kiti sakak. Hindi makita na pinayapayan na. Imasadega. Ngam ka mo no apay, no anyat imbaga na itubing nga kadwana, tatimakder ng imadayo. Naparit sa bali nga, Benz manong nemi da si Diya nga nagtugaw. Di lang nga takayat, nga mangeg ti ubing, no anyaman ti pagsalitaan mi. Ngayon sino ti ubing? Putot na. Iti sa baling ang babae. Sally. Albert. Agtugaw ka. Sa din na pagtugawak. Iti ong to defense. Tap na makapagkita tangang sarita. Asin na diyang ubing. Sakbay nga sung batak. Mabaling kadagadang ganak. Tapos nilawlawag ko kang kati amin. Kalpasan na. Agdesisyon kanto no niya teramidam. Mabaling ka di. Sige, dumngagakan ka. Noan niya man datang ang palawag. Kat sabi ko man mamati ka kanya. Napasamak ti amin. Iti santa pa yung nagamam mo. Nagamam mo tayo di. At dati third year college sa nga di. When? Ngayon napasamak. Iti adak ti second year college. I'm sorry no yung bagak. Yung bagak iti kadyak penadadaan iti girlfriend. Saan ko man, nga ibilang girlfriend. Napasamak lang ba, ti kantyaw, dagiti padak ka lalaki. Ape ka nung nga jak tutupan, kat krasnak. Tinutupak. Hamat mako na nga, karelasyon, na di kat pinanggustuhan. Nagkuyog kami. Nagpaspasyar kami. Aging ka nagtungpal. Nga nag-check-in kami ti hotel. Na napasamak ka na kami. Namsani din nga virgin. Aging ka natuktalak. Nakasjagayan ti klase na nga babae. Nadakursunada na. Pa-date. Pa-hotel. Aging ka nagsikog ka no. Dinaan mo na sa sinot paging kamatan na. Naganak kabalasan. Intuloy natin nagtrabaho naman pag-inidyan na hindi kita lalaki. Kahit na lamang suportaran ti anak na. Imitay lang ano na biit.
natay deta nga babae. Napanawan na ti anak na. Nga ti sabali, nga nagyanan ti ubing no saan nga ti lola na. Kadgapo ta marigatan ni lola. Ni lola na. Insapol na sa sino ti ama ti ubing. Tapno, ada mga sikaso ken kwa na. Siyak ti kinuntak ni Nana Sabel nga ina ni Edna. Imbaga na ti problema na. Di makita ti ubing nga iso itay ti kinanduwag nga imakar ti sa bali nga bench. Nga iso ni Jennifer. Tsaka mo, no, anya tinarik na. Kasla, nasa nagadagos tirik na kan kwa na. Nangro na idi umarakop kanya. Ngagsangsangit, nga natay ka nun ni nanang na. Nadisgrasya, ti inana, nga iso ti kakaiso na mangbibiyag ka na ko alang atalo. Ti inana, ken Jennifer. Agpaspasalakan kanyak, ti ubing. Nga kasapulan na, ti ina, kasapulan na ti ama. Ngam siya kaya tabigbigan na siya, ti ama na. Ngam, nagpa DNA test kami nga padpada. Kat na panagnikan na siya ka talaga ti ama ni Jennifer. Anak ko ni Jennifer. Ngimsan kong inayat ti ina na amok nga damat nga mawatam ti istorya. Na ipasubok lang. Tinutupak laing ti may nga babae. Nga dya ka mo kas dya ti papasama. Bagawanan nag no saan ko na istorya ken ka dahi nga banag. Tasan mat anas ken nga bagag ken ka. Tadyak mat nadaan ti nubya before ken ka. Tadyak mat imbilang nga nubya ti ina ni Jennifer. Na minsan lang nagkuyog kami. Na minsan lang nga nagkanahin kami. Awanan ti bibiyang ko ken kwa na. Ngimdinting ti panungan, nga siya ti kinuntak, ti lola ni Jennifer. Gayam, siya ti ama. Ti ubing nga naulilan iti na, pakawanan na. Ngam naaramid da ito'y, iti Santa Fe nga nagamam mo. Pakawanan na. Sally. Manong Naimi, kasla da mangigog kawid, ti dilak, tsaka mo, no, anya trumbeng nga bagat. Masaktanak? Nakabasol ka din ni Albert? Gusto nga dit istoryana? Uno, di nagkadi mapagkawan. Albert, manag ko nakit. Awan ti basol mo. Tanapasamak da ita. Idisan ta pa yung nagamam mo. Di mo mat imbilang nga kainayat mo. Kasla one night stand. Kasla babae nga magatgatang. Ngaman niya itang arunti kahit mo pasamak. Isang pat mo, dahil dyan ubing, iti pagtaingan ta. Mainayon, ang membro ti pamilya ta. Tsak maawat. Umanayan kanyak ni Junior, jakon kasapulan tinayon na. I'm sorry, Albert. No dahi taman ti kalikago mo. Di mi napupuutan manong naming masdeg ni Jennifer itayan mi.
nakiktutak laing idadag timik iti likuda. Ma'am? Ah, ang tagagamit sa dag. Kaya manak, saan yung kagura ni tatang ko? Ti asawa yun. Saan kumit nga? Kalikaguman, ma'am. Nga iawid nak ni tatang ko. Ito na yun. Umanayan nga. Ito na nuan yaman ti ka sa pulag. Magsaksakit ni Lola. Magaisot sumarano nga matay. Kasano ang tupay nuwawalin ni Lolang ko. Hindi tunta na tayo matan ni Nanang ko. Nagyaman na, no saan yung paritan ni tatang ko ng mga sikaso kanya. Ure no sa anak nga may din na kayo, ma'am. Manong Nemi, naibuyo ka, tigas na nga pa nagsangit, tubing. Langaro na langaro din, Manong Nemi, idi arakupen na. Nga binalas kumit datang arakop. Kasla mawaw launay, tubing, Manong Nemi, nga mapasubli na ti inana. Diyak na pubuutan nga binalas ko na itang arakop. Kadagpadpada kami ngagsangsangit. Isutin mo na nga rin mukat, Manong Nemi. Kit ulit-ulitan na tagyaman kanyak. Jennifer, timek ti asawa, anak. No saan na kan nga maasikaso pa ni Lunam, gabot agsaksakit. Kasi tinagsalitaan ta, anak. Ipanda ka iti bahay ampunan. Sadyang agyan ni Jennifer. Sally. Imdilakid kidawakin ka. Sana ko maparitan nga mang suportar kang kuhanan. Kadagadi kasapulan na iti panagbasa na. Grade 4 rin iso na. Next year, grade 5 na ton. Isulat kid kidawakin ka. Di ba nang suportar ko itanak ko? Uri at iso na. Iti bayan po na. Empat ka na ka di. Sally. Albert. Tinalyaw ko Manong Nemi ti ubing. Agar rubos lat na dagi tiluwana. Kaslasan ng maibusan. Kahit dagi sa ibig na Manong Nemi, kasla paprusan na ti puso. Saan niyo ko mga paritan ni tatang ko, ma'am? Nasuportaran na. Langaro na ito nagbasa kung ti high school ken college. Adamat arapahap ko. Sabi ko matasan yung nga paritan. No piyagyanak iti bahay ampunan. Jennifer, nagbagbakaas siya again ka, ma'am. Siya kunti marakop kang kuha naman ng Nemi. Jennifer, saan ka nga again sa jay? Ha? Sumurot ka na kami kinitatan mo, ni daddy mo. Si Katimanong manang ni Junior. Si Katigapsat ti anak ko. Ha? Nagbeso ka di, ma'am? Mami ko naman, anak. Ha? Nagbeso ka di, mami. Thank you, mami. Nakapapaot, di ba naging narakop mi ka ni Jennifer Manong Nemi. Diyak mawatan tirik na. Gabo ka di ti asik kang kuhana. Uno gabo ka di takasapulak, ti may kadwa nga anak. Gabo ka di, tagsapsapo ni Junior, ti kapsat na, ading naman, uno manang na.
Nakapapaot manong name, hindi pa naging narakop mi ang sang sakit. Kadyang napupuutan nga marakop met ni Albert kada kami. Agamanak. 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 Sally. Nakaimbag kalaunay nga asawa. Ken ina. Agamanak. Nagkukuyog kami manong name nga napan iti basit nga balay nga pagnanaidan na. Ito ti pagigyanan nyo? Wan, mami. Ay nang nilulam. Ang tatitawnig. Saan nga makabangon? Honey, kasanon ti bakit? Iso ko nga pati kidawakin ka. Nga may istara kiti ospital. Kad mga pagarigan saan nga makalasat. Awan ti sabaling nga mga sikaso kan kuha na saan. Nga sikakin siya. Nalbasan nga narukim ti tumulong, honey. Itultuloy ta kuman. In hospital mi nga rod ti bakit manong naimi kat kabagyan na matlayang ti tinandanan mi nga mangbambantay. Da kami tagkastos manong naimi kada kiti agas nga may pakat kan kuan. Nagamit kami nito balay manong naimi na pagkong inala ni Junior. At napasamak? Mama. Rumbeng unay nga bagam kana kami kini papanguno. Anat napasamak? Anat nagsaritaan niyo ti asawam? Di na katamat mabawalaw mano. Kasi ti desisyon ko. Naan niya? Saan tumawatan? Inyos toriyak kanakuha dati amin manong na yun. Anya? Naadaan ni Albert iti putot sagbay nga nagamamu kayo? Nga sanda nga nagkarelasyon. May salang aldaw. Tinutupan na lang dyan babae. Nga magabutam. Natayan ti ina. Kadaw matin mga sikaso ti anak. Ang kaligagom ti bakit. Nga ti asawak ti kinontak na. Ta isot makamamo. Isulat am muna. Nagkataon mo, mama, papa nga. Ni Albert ti ama ti ubing. Iso nga, ipunduhan na kanyak ti amin namin. Ti plano na, kat may pa ni ti bahay ang punan ti ubing, kat suportaran na, doon yaman ti kasapulan na. Ngayon siya ti nagdesisyon, papa, mama. Kabutuhan siya na kiti ubing. Kan gabot ka sa pulak, ti may kaduang anak. Kan kasapulan ni June iti kabsat. Ngajak matin may paay. Iso nga manuutak. Mga nagka-problema kanto. Baka nga kasurutan na iti dua. Da June kani, ti ko nga alam nga ubing. Panagkunag, papa, mama, kadawan ito agbali nga problema kadakwada. Gabot kabsat. Nilang dyan di kompleto, nga anak mi. Half-sister na ama ko na ni Jennifer. Ngamdakil ti pamatik, papa, mama. Nganakin na po Diyos ti amin. Tap naman na yunan ti miyembro ti pamilya mi. Saan nga ito katang babawi? Mga ano, danto sa mo kayat, itiredyang obing kat danto pambarang mamang dangran, unang mga papanaw. Sana ka kasi dati panunan siya, pa. So nga lakon tayo ko. Tapos na makita ng tikabsat na. Manong naming, idagturong kami sa jubalay, nakadwa kong tiyanak ko. Ano ti ko nang na sorpresa nga para kanyak, mami. Di ba? Kahit pang timadaan tikabsat. Kita mo na, nangaroon na ng babae. Ading ko. Samong ading, manang mo. Ha? Kasano nga napasamak, mami? Kasano? Baka sa mo pa lang ang maawatan. Dumakkel ka pa, anak. Maawantan nun. Kasano? Basta ibagam mo. Agapsat kayo iti ama. Ani, amanang mo nga Jennifer. Jennifer tinagan na.
Kat putot ni papang mo, ito sa bali nga babae. Ay, anak sa labas. Imuno na nga na ipasangay. Saan kampay nga, hindi nga nagamamok ni papang ni daddy mo. Ay, basta, love mo iso na, mami. Love ko. Akas man pa nang patiguhin ka. Sige. Andamanan ko. Andan kapsat ko. Yes. Yes. Diriyak kitan digidak kapsat marong nemi. Nasiputan mi. Niya John manong nemi tidagos nga timarahay ako nana. Ate! Nakasaganamat ni Jennifer manong nemi. Tibagina nga nakiinaraw ko piti kapsat na. June? Ate? Adan atin ko? Nagpindas ka, ate? Gwapo ka man, June. I love you, ate. I love you, ate ko. Kalagaman at tasiyawat kayo kanyan. Siyawat ni mami. Ni mami ta ko na mga. Ni mami ta. Andan kapsat ko. Andan. Naragsak talagi ditan. Anda kapsat ko. Anda manang ko. Anda matadin mo. Babae kang lalaki. Nagmayat. Nagkinita kami kini Albert manong naimi. Umisisam. Umisisam Ahmed. Manong naimi. Nagalpasan, ti medyo napangot nga ba nagsinangit mi tayo kay ni Jennifer. Kasala rimanyag ti rupak. Tamakita mi manunay mi ti ragsak. Ti anak ko, ken ragsak ti kapsat na. Ragsak na gituduwangan nak mi ka ni Albert manunay. Manunay mi may salay edi ti kayat ko nga anak nang runa lang aroden edi bagat ti doktor nga saan nga mabaling nga ganakak. Gusto nga nagpalay kay takon. Siguro dito ikat pinatgan niya po Diyos ti araraw ko. Kan araraw ti asawa. Nga madaan ti kapsat ni June. Nga may isa kumabit nga babae. Ganarakop kami manong nemi ti asawa. Gabot samot lang na nagrinuk at nagidig kapsat. Iti na irut. Pagyaman akani. You're the best. Pero biglang tinaramid ko. Gabot na. Ipatpatay ka, Albert. Kat amin nga paset ti biyag mo. Ipatay ko, men. Anak mo ni Jennifer. No asinot anak mo, anak ko meten. Anak tangadwa. No sa sinuman, tipatpatay mo kaya napatagkan ka. Napatay meten kanya. Oh, yeah, anak, Sally, you're the best. Manong nemi natay ti bakit nga lula ni Jennifer. Kariti mismo nga balay mi manong nemi ti na kay masayagan na. Daka mami ti nagkastos iti panakaservis na. Di Jennifer manong nemi ti saan ang sumardeng agsang sangit. Gusto na nanak. Gusto na. Awanan ni Lola. Nabanan din ni nanang ko. Kasta talapyag. Jennifer. At dari kita umuno na, tamaud-uding. Agit ina na ni lolang mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Naragsakitan ni nanang mo. Gabuta muna, nga dakat na siya at nakasasahan. Gabuta muna, nga may saka na kamang ti pamilya mi. Kasano lang arad kumano, nusandak nga inala dito'y mami. Sa amin ba't nga ipalubos? Gabuta na sa sinuman, tipatpatig ni datim. No sinuman, paset ti biyag na. Agbalimbat na paset ti biyag ko. Agbalimbat na miyamburo ka natin na pamilya. Agyaman ak, mami. Agyaman ak. You're the best, mami. Yeah. Gabuta. Adadamanan nga ragsagan. Gabuta duwa kayon, kini junior nga anak ko. Nga anak mi. Naragsagak, agasiputin na nayon ka, miyambor ti kapamilya mi. So, asan ka nagsangit na? Tayin ton bigat, idulin tayo ton di bangka ni Lolam. Tamnorog ka mo dagmauban. Tamnog sublikan ton di pagadalan.
agbasa kayo ng kapsat, kat ipaay mi, tinaranya ka masakbalan nyo. Agyaman kami, mami. Agyaman kami. Thank you. Hindi lang maumot pa nagtingdingin uwan. Awan, sa balay pagyamanan tayo na saan nga ni Apo Diyos. Tanagam amin na Apo Diyos, amin na mapaspasamak dito lubong. Nagtultulo yan ti kinaragsak ti pamilya mi manunay mi. No kasano ti ragsak mi idi, awampay ni Jennifer. Naragragsak kami ita. Gabutan idi kat nilaeng junior manunay mi iti makaringgur na naiwanan ni Jennifer. Ngagkatawa, ngagsalita, ngagkanta, agkatawa, agsala, adan kakankanta, kasalsala ti anak mo. Ako pulos na nagbali nga problema ya, di kita kapsat. Di ta pulos nagapa, di ta pulos nagriri, manunemi, na naruna kita managibuimit manunemi ni Jennifer. No anyat ko yan, di kapsat na, isot mas mapasurot, pagsayatan na lakid di. No adamat kidawan ni Jennifer, patganmat ti akabsat na. Trinatarming nagpadpada, dagiti duwa manunemi. Tano kasunod pa nang ipatagmi ka ni Junior, kastamit ka ni Jennifer. Nang runa manunemi, kanida graduar ni Jennifer ti elementarya manunemi, nagaragraksak kami ng agasawa, gramang beter ka ni Junior, gabuti iso ti nag-first honor. Kastamit manunemi, di graduar ni Junior iti elementarya, sambat nga paato iti kabsat na. Idadadan ti high school manunemi, sak at mga asikaso kadakwada. Itulnog ko ida ti eskwela, urayek to ida, manghal daw kam to, kalanglang, sakam to agawid iti malem, urayam tumat ti daddy da, sumangpit tumat, nga siraragsa. Nagtinulong kam nga gasawa, manong naming, mang tulong kadakwa na, para iti assignment daw, on homework na. Ang kararag ko manong naming, awan to kuman, ti anyaman nga, pagproblemahan mi nga gasawa. Katusto. Kabutag padpadan manon naming addan ti high grade dagiti agkapsat. When ket kabutag asto nga tiyempo manon naming nga COVID problem dito balay manon naming ti pagbasaan da through online. Matulong ak matida manong. Entultulo met asawak manon naming ti nang opisina para ti adada pa nga panakaited ti masakbayan dagiti tuwangan na. Dito nga rin ti pagkasarita manong nemi nagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnus kalpasan ninted ko ken kati ti Italiana. Katsabay ko tadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Sally. Thank you matkan kaseli. Iti panangin buray mo ti pagkasalitaan ti biyagyo. Ket saludarang kamit iti kena balitok tapusum nga nangawat ti maysa nga anak. Iti ligodan nga saan mo nakadardarawan di mo kapkapin ano.